lo que parece inconcebible es que el equipo de gobierno municipal avégase ahora a secundar estos intereses mezquinos desmintiendo los sus propios compromisos de fai un año, tratando de quitar a San Mateo lo que hay una seña clave de la su identidad, el motor de la su alegría, la marca diferencial y genuina por la que ya he conocido, la esencia de las fiestas, los chirigos. San Cantelli, será San Motea, será San Mateo o lo que quieran ellos que sea, pero nunca más va a ser San Mateo si eliminan esta tradición histórica. ¡Eo, eo, eo! ¡Puxa San Mateo! ¡Eo, eo!